Barati le babuhi ba lenaneo la rona la Sesotho Sermons and Programs ke gona bana re kgutlile hape he hoseng hona re se re na le moreri Ntate Seeiso Mokoiliti ke eo le ya mmona ka morao ho nna ka moo ka nqena ho nna Ntate Seeiso a ko dumedise babuhi he ko dumedise babuhi Babuhi ba ratehang kgale le dumedisang ha hape kajeno bohle ba shebileng ka Facebook le ka YouTube kgale amohela kaofela. Ke a leboha. Amen. Ke a leboha Ntate Seeiso moreri wa rona letsatsing lena bana beso ke yena Ntate Seeiso Mokoiliti o tlo re bolella fela molaetsa wa hae o reng re na le Muelli pel'a Ntate re se re tshepa gore morena Modimo o tla mo sebedisa jwalo ka ha ntse a mo sebedisa ka matsatsi a mangata a fetileng babuhi ba ratehang hopolang hore he 1 re ntse re rana maqepheng a mabedi kapa platformong tse pedi re rana leqepheng la Facebook haeba ka Facebook o ntse re bona re hona ka moo re live ka YouTube ka moo le rona le hona teng ntse re le teng re hopotsa hape lona babuhi hore o ele re a kopa o sebedisa YouTube kapa Facebook re kopa o mpo o etse subscribe o ingodise ka moo ka kanaleng ya rona ya YouTube twetwe re a kopa hle re ka thaba ho feta mono bana beso ke ne ke re hopotsaneng hape hore maqepheng ana a mabedi leqepheng le kanaleng tsena tse pedi o kgona ho etsa di-comments o kgona ho etsa dipotso le dikopo tsa thapelo hona teng jwale haeba o na le kopo ya efe kapa efe ya thapelo kapa o na le potso efe kapa efe eo o nang le yona eo o batlang hore ya arabelwe ke Ntate Seeiso le rona bohle o bo so o e ngola hona leqepheng moo kapa o e ngola hona kanaleng moo re tlatla re arabela potso eo kapa kopo eo re tlatla re arabela ya thapelo ho tloha moo he bana beso ke nahana hore re fihletse moo jwale re ka qalang ke hore re tle re inamitseng dihlooho thapelong re kope hore morena Modimo a re tataise hoseng hona ha re etseng thapelo. Ntate ya halalelang ntate ya hae lehodimong re tla ka pele ho wena Jehova hoseng hona re ntse re tsamaya hona tseleng ena eo itseng re tsamaye ho yona ntate ya ho hasa molaetsa wa hao manyelo ya hao a ke a re tataise hoseng hona ntate re beya ka pele ho wena moreri wa rona wa letsatsi lena Ntate Seeiso Mokoiliti Jehova re kopa hore o ko o thetse leleme la hae o thetse kelello ya hae o thetse mmele wa hae hore tsohle tseo a tlang ho di bua a tlang ho di nahana a tlang ho di etsa hoseng hona e ke ebe fela tseo o tlo tlisang Jehova wa o loka a tla itlotlise kapa o tlo itlotlise ka yena o tlo itlotlise ka rona bohle ba ntseng ba shebelletse lenaneong lena le rona bohle ba ntseng ba le ka morao ntho tsohle di ke di etsetswe tlotsisong ya hao ya lebitso la hao hoseng hona tsena re di kopa re tshepile lebitso le matla la morena le moleki wa rona Jesu Kriste amen ke a leboha babuhi ba batle ka nako ena ke kopa hore ke etse hand over ho wena Ntate Seeiso morena Modimo a ke a be le wena hoseng hona Ntate ke a leboha hle moholo wa ka ke ka nako ena e ntle o mphang yona ntate mme mmuyi ya ratehang wa Sesotho Sermons and Programs ke la ka o dumedisa mme ke a tseba hona le ba ka tla ho kena hona jwale ke a la amohela kaofela e le ho ha re tswela pele kajeno re tle re be mmoho morena Modimo a be le rona ke tlo kopa fela hore he mmuyi ya ratehang ha re ntse re tswela pele hle o ngapelle mme o rapele kgaso ena hore e ska wa kgaoha baneng hangata a fetanyana e hliwa le tsitsio tse bang teng e ka ba tsa marangrang kapa tse ding tsa moya o ditshila mme a rapele hore morena Modimo a be le rona re jare o fihla re fihle qetellong ya program ya kajeno mmuyi ya ratehang sehlooho sa bona sa kajeno se re fela re na le Muelli pel'a Ntate mohlomong motho ga ipotsa gona hobaneng hlooho sena hangata o fetanyana re le batho re hloka hore
ha ge le matjaleng mo utlwang hantle hore mona ha ke na kgona ho phonyowa ebe o tla eletswa hore o batle moelli o eletswa hobane ho utlwiswa hore ha o sheba boleng ba seo se entseng o sheba bima ba ntho e entseng o le motho a tjela bile ka nna le wena fela ka pela makgotla a molao ke tla kgona ho ema ebe wa kopuwa hore he tsamaya o batle moelli eno o tla o thusa hore a o buelle e le mohlomong ha eba o le molato mohlomong motho a hlolang ampa wa hlola ka mohau ha eba ha o molato o tlo hlakega ha o molato moelli ha o buelletse jwale ka jeno mo ya ratehang ke la ratsa hore ke re tlo shebisana sehlooho sena se reng he le rona kana le moelli ka pela ntate o buang ka yena ke manna ke bua ka ntate wa rona ya mahodimong yeo thweng ha ka phetha pela morena e re letswe ya letswang le ha letswe ke ntate ke buang ka yena ye pela hae mane le mahodimong kana le moelli mo ya ratehang mme he ke kopa nna wena he ga mathela bukeng ya Johane wa pele kgaolo ya bobedi ge ke fela temana ya pele fela mono yona re fumane tlare bana ba ka ke le ngolla taba tseo le tle le se ka letla sebe e ka ha motho a etsa sebe kana le moemedi pela ntate ke Jesu Kriste ya lokileng ka sekgowa e hlere we have advocate before the Father e le gore kana le moelli ka pela ntate ga le motho a re emelang a ema bitsong la rona ka pela ntate mme moelli ena bibele ya rona ya hlakisa ha re ipotse e re ke Jesu Kriste ya lokileng ha o tla lokileng mo ya ratehang ho a bolela hore he rona re tla re sa loka empa moelli yeo re mo fuweng ke ntate moelli yeo a teng pela ntate ke Jesu Kriste ya lokileng e le wa boelli ba ka ba teng mo ya ratehang e ba o fumana hore ha ba loka ba njwetse hore mohlomong ha ba ntse dibe hona ntho a etsang bona e le hore ba kope motho e mong a ba buelle pela ntate motho e mong empa bibele ka jeno mo ya ratehang it brings to attention it tisa kelong tsa rona hore re na le moelli pela ntate Jesu Kriste ya lokileng ke yena yeo mo ya ratehang ke ratang hore re tlo mo shebisana re tlo mo sheba empa pele o mono ho bohlokwa ho hutla ona re ketela ga le moelli tjena jwang taba ena tswa kae mo ya ratehang ha ka mathele le wena bukeng ya Kganese teng ge nke kgaola boraro bukeng ya Kganese mono ebe ga ba temana fa e 21 Kganese kgaola boraro tema 21 mo ya ratehang yona tla re ha re se re fumane Kganese 3:21 e re Jehova a etsetsa Atama le mosadi wa hae dikobo tsa matlalo mme a ba apesa tsona hopola hore tate Modimo ka morao hore a etse motho o ile a mmea serapeng sa hae teng mme motho a phela moo a phela ka bolokoloi a phela a ja ntho e nngwe le nngwe ntle fela le sefate sa tseba botle le bo seo Jehova Modimo a ile a re ha ka se ja fela o tla shwa mo ya ratehang ke la ka ke re motho ya testa chef ka leleme a leka hore a ije seo ntate a itse se se ja mme o shwa tona go supa e re ya mahlo a bona bobedi a dubuluwa ka mogo ba ja a dubuluwa ba tseba ho bana ba jwang ba fela mme ba go kahanya mahlaku a sefate sa feiye ba iketsa maitlamo ka ona motho o na phela a le ka tlasa kganya ya Modimo a phela a apere kganya tshegetso ya Modimo empa ka o sito wa hae motho a tseba hore ha kganya ya Modimo e le siyo ho yena o fela ba tsana ho etsa diaparo ka mahlaku a sefate sa feiye
mme Modimo itse ha fihla gape sa etele mono jalo ka tlwaetse go ya a batla monna o kae e le nyana tlhoya lelapa moetapele wa lelapa kana Atama o kae na Atama bontsha gore re ipatile morena potso ya tlhaga le ipatetseng Atama ha tswa fela ga mosadi o neileng yena mme gape a bontsha gore ntate ge fela potso ko gona ge fela jwang ge fela baneng motho o sa le tlola molao motho o sa jile seo ntate Jehova Modimo a itseng se ka wa seja o se jile ka kgetho ya hae empa mogala Modimo ka go gatile motho a mo etsa ka go tshwana wa hae a bona gore motho hana phela a apere mahlaku a patee bofelo ba hae a patee tshito ya hae gobane ba ete Modimo jwale tate Modimo ka ha re le dibeng tsa rona lesika le a tloa pela gona ngwaneso mme a tloa sekala pela gona tshegetso e tloa pela gona ge sala ge le fela mme hona wa bontsha gore motho ntle tate Modimo ha a tshireletsega jwale keo motho o sa le fela mme Jehova Modimo ya matla otlhe a mohau a ga dumela gore motho a phele le ha mosetetso a kalo a bona o le molemo gore phoofolo ya hae e le tate Modimo e tla shwa gore motho a pese bophelo ba hae moyagateng ha o makatse ka jeno gore be re a tseba gore nako e fetileng Modimo o ile a kgetha diphoofotswana gore be tsona tseo ha motho a setilwe di tla shwa ka madi a tsona motho a fumana pheko ya dibetsa hae taba yeo e ne supa hore tate Modimo wa rata mme wa batla gore re batho ena le rona re boelane mme re phela ka kgotso mme a sebedisa diphoofotswana gore kgotso e jwalo e tsebe teng a se diphoofotswana gore fela ba rona bo patee ngwaneso moprofeta o teng mokeng ya testamenteng ya kgale moprofeta wa efankgedi di bua ka mang mo ya ratang ha ke sa bue ka ena moprofeta Esaya moprofeta Esaya o tlisa ho rona hore o teng motho a ile ga jaga makgopo a batho ena ha bua mo ya ratehang una bua e ka o bua ka the present tense ntho e tsalang ha jwale empa e bua gona tseo ke ntho ya nako e tlang tsona mo ya ratehang ho Esaya 53 mme teng ge nke fela temana a bone go ya a botshelela ge tla shebe moprofeta Esaya ha le mo a fua pono wa te Modimo wa Amos 8:11 o ga hae o re ka bona ka bahlanka ba hae o botla senola tsohle ho rona ka bahlanka ba hae tate Modimo o ga hae tse letho mo ya ratehang ke kopa je re shebe o tlo ka mogela Modimo yana le order ga Modimo a le order yo a sa ka etse letho yo ntle le ga etse wang a bontsha go bana ba hae gore e le mona Modimo pele a tsa eng ka poeng o tla sena ba bahlanka ba hae e le ba profeta ba hae ha re sheba mo se kgaola ba go tomela bosupa a mo se kgaola ba go tomela bosupa mo nere go bane mogana Jehova ha etse letho mo ya ka teng ha etse letho a e so se le merego ya hae go bahlanka ba hae ba profeta ke mo ke ga ona he mo ya ka teng ke go tsena bo kenya Esaya mona kgaolo ena 53 mme re nkete mana bona ho ya botshelela yona ha e bana mono mo ya ka teng e tla ka nnete o ipedisitse e re ka nnete o ipedisitse malwetse a rona o nkile mahlomola a rona empa rona
ge le ka ntse goba ke a lauang ya utlwang ke Modimo ya tlhomodiswang. Verse 5 e re ante o tlhabetse dibe tsa mang tsa rona a tetekwa ka lebaka la makgopang a rona kotlo e re tlisetsang kgotso e moetse godimo mme re pholoswa ke maqeba a hae. Verse 6 bohle re ne be re lahlehile jwalo ka dinku, re ne re ya e mong le e mong ka tsela ya hae, empa Jehova a mo jarisa makgopo ohle a rona. Mo ya ratehang Jesu moprofeta Esaya wa mmontsha hore o tla tetekwa mo ya ratehang ka lebaka la makgopo a mang a ka re wena, mme ha ditikuwe ebe ka maqeba a hae mo ya ratehang re fuwa pheko ya makgopo a rona. Ao Modimo wa rona le rato a kalo, Modimo yeo ha re sitilwe e leng yena a bonang a will pay the price. Ke tla patala molato wa yena ngwanaka a sitilweng. Mo ya ratehang ke Modimo yeo ke ratang gore ke o ko mo rate, o ko mo le mongwe, o ko mo shebe gona ke mo mokgethe e le morena mophudisi wa gago. Ena Modimo yeo ke yena a reng o ile a fana ka moga wa hae, o gabeletse makgopo a rona go di gona ga mo sheba ga le batho, ga ga bona ka mohlomong o laetswe, ga ga bona ka mohlomong he deserved the pain. Na Jehova eno a ile a fana moga wa hae go di gona ga le batho, ge le ka mohlomong hene o ile a etsa wang a laetsa wang. Empa Johanne te bana tla ile Johanne kgala boga go tama 16 e re Modimo ga dile fase ka ho a ile a le nemo ga ona a inotsi fela, just one star. Hopola mo ya ratehang go Jehova Modimo tabena o ile a etsa ntho ke metaphor a e tshwantshisa ka gore Abraham a ile a hloka moga na go telele e ba go moga ha le mo fela a ile tlhabela ka ena a le mo fela moga hae a ile tlhabela ka ena. Mme ka jeno ge ba ka Modimo wa ne Jesu moga de Modimo a mo fela o ile a mo tella rona go jela ka jeno e makgopo a rona a o yena, thwako ya rona e o yena. Mo ya ratehang ha o sheba bukana Mateo 26 ke rata go jega o teng Mateo 26 ge jega le mo ya go Jesu na o ya tsala ka ena ka baka la mang la ka le wena. Tate Modimo o laetse motho gore a se je sefatha sa botele bo, empa rona mo ya ratehang ka o rata go thato e senya Tate Modimo a tama le fa ba ile tswela pele go tsa ntho e senya Tate Modimo. Ha re she go profeta bona ba Esaya ha o pheta testament e ntšha, mme re sheba Mateo 26 teng go tswa ka tama 36 mono re tla go ukwa Jesu ha o ka bima mo ya ratehang ba tlola ka le ya hao bogobo ba ka ba hao gona go etsa jwa ta se bohlokwa mo ka bogoma ka tsang empa potso e teng mona mo ya ratehang na Jesu enwa tlhalo sena sa sa sentse bogobo bona ba rona ba ila bojara a tetekwa a busa bohlokwa ba ka wena. Na do we accept na ge ya moela mo ya ratehang setlhabelo seo ka sa sentse ba ke sa ka wena na. Verse 6 ke Mateo 26 e be ga ba ya jwale Jesu a ya le bona ngalong e bitswang Kgethasemane a re go ba go tluwa ba hae dula mo ke sa ya mane go apela a ya le Petrose le Barabas sebiti ya babedi
mme a qala ho swaba le ho tsieleha haholo. 38 a re ho bona moya wa ka o swaganta tsohle ke maswabi a isang lefung. Sala mona le fadimeha le nna. A ntwa ya pejana a wela fatshe ka sefahlego a rapela a re, ntate, e kare ha o ka etswa a ko fetisetse senyele sena hole le nna, empa ho se ke ha etsa thato ya ka ho mpetse thato ya hao. Moya ratehang tabana Yesu ka sola e pheta ka makgatlo-kgetlo, wa e pheta ka makgatlo-kgetlo hobane a ingwetse. Ke rata hore re tswela pele re nke 44 ho ya 45. Aba tlohe ka ba go Yesu Kriste ba ingwelwe le bona ba ha tsebena mohlomong re rapele ka mehla. But ka sheno lena we have a challenge. Kana kholoso ya go dira rapele re fadimehe le Jesu Kriste. Ha re rapela fela re a roba. Yes, ja wisa moya ka tehangwe ba ra tla go roba. Wa jale mosotso se ka sa twa lona na jwale ele mosotso o tlo decide ona o tlo tsa qeto ya gona moya ka tehang pholo hona ya gona ya phethela ka phethela na pholo ya gona moya ka tehang ele hanging in the balance ele mo ha ke se ka se fa ka khole ya fela moya ka tehang pholo ya ka le wena moya ka tehang e ka bana jole re bua le fela. 44 ere ba tloela a boelaya a rapela la bokae la boraro, a boelaya a rapela la bokae la boraro, a bua jwale ka ha a buile pele ha go hopole gona o itseng pele, ntate ha ka kgonahala sena se tle kae thoko le nna, empa ntate wa ka thato ya hore tjena ya hore ima hakana dibetsa bana ba hao, dibetsa bana ba rona ba go ba entseng ka o tshwana ha rona di ntimetse thato phetho ya hao e leng ya ho pholosa seiso, ya ho pholosa thapelo, ya ho pholosa palesa, ya ho pholosa thabang. Moya ka tehang o lo le bima o Yesu Kriste mme a tlameha a tsamaya a lo rapela a fumane matla ho tswa lehodimong wa sele o motsong o sele mme a ka faila testena ha ka faila tekwena. Moya ka tehang pholo ya ka le wena e ka le gore ha ka bua tjenana ke le fela. Jesu Kriste a tswela pele a go bona ha o sheba 45 yaba o ya ba go twa ba hae a go bona go bala njwale le kgatholohe bonang nako ya tametse mara motho o se wa nehelwa mazong a batsadibe emang rieng bonang yanke kang o sale haufi bonang yanke kang o sale kae o sale haufi moya ka tehang yo Yesu ka se go he o bona go bala mission accomplished sepheo saka sa go dibela lehodimo le nke karolo buile mona baka lehodimo le nthusa go ke fete moya ka tehang o tla ipotsa bona gobane ho thuseng ha o tswa rapele gobane moya ka tehang o thao le bima o rapele moya ka tehang ipotsa bona gobane o thao le monate o rapele go bana go tloga matla go tswa lehodimong go tloga bua le ntate moya ka tehang gore ka ena ntate ha re bua le ena a re fe matla
ba bangata moya gatehang ge a khorotsea lefatsheng kwana mme ba bang a gona re khorotsea ge be re ngale tumelo ge be re bue hampe ka phologo ge be re bue hampe ka bahlanka ga modimo wa fela ge ingwetswe ke dibe tsa gona ge di betse gore tlholo ya gona moya gatehang e mangweleng ke rata go tlhotsa motho yo mongwe kajeno gore ke go wena ngwaneso ya gatehang tsela yeo e tsamayang mohlomong o se bona ka mohlomong ha o sala mokgwa wa turning point ke rata go wena sheba Jesu o ile a nka nako gore a tswele ka ntle le wa go dira ba gago a lo kopa matla godimo gore ntate mphe matla moya gatehang wa bolela ke wa hlanka modimo baprofeta wa modimo ba bolela gore ga ona motsotso ga gona go phela ntle le we ebe mohlomong tsa tshegetso ya modimo e ba gona moya gatehang ha re atlela fatshe mona o wa ntho tsa ka di tsamaya hantle we give up la ne mo ga mosia go utlwa ka bele o tshane bi a ona o re ka ipona re ka bona gore ge le batho ge a itjana Jesu Kriste o mphile mohlala gore ga kopa dikholotso go le bima moya gatehang gapela o ska kena molekong gapela o ska inela ho ye mobe bamba ona o so tunuwe ka gore motho ha ga tsa ntse o tlantsa re ke wele mahaung Jesu Kriste o la go bontsha gore go a kgonega moya gatehang gore ha fela o ile a tloga bobeng empa ha o dumela o amohela o ipolela mogopolo wa hao ao Jesu Kriste gatehang o tla go tshwarela o tla fumana tshwarelo le modimo o tla fa tshwarelo ka Jesu Kriste na a ile a fetoga setlhabelo bakeng sa mang sa ka robela a o sheba o tla mona mo ka distant o tsala pele o ya kgaolong ele di 7 Mateo o tsala pele ba ka ofela o tla fumana painful story ta tsa bohloko tse tsa tlhaga Jesu Kriste ba go tua ba hae ba mamolatoga empa Jesu Kriste ha ka banyaga moya gatehang o bona tseba go ntate wa hae o na batla go phetha ntho e nngwe o batla go Jesu Kriste a feta tlhabo sa mang sa ka lwena ao Jesu Kriste o ile a amella moya gatehang go isa lefung a utlwa gore bima bona la ke mo tshwakana empa ka nkane wa le ngwana a de modimo a hloka a phologe ngwana a de modimo teng a hloka a phologe nna le wena a bona gore go a hlokega gore bophelo ba hae a fane ka bona bakeng sa ka wena a bue hampe a tshwelwe a tetekwe a otlwe bohle ba magatang ba mmalie ha ona taba ha fela nna le wena ka gaphologo o ile a lebitleng moya gatehang a lebitleng Jesu Kriste a patwa lebitleng le ka dingweng Josefa e mong a mo fa monyetla wa go etswang a mo patwa lebitleng la mang la hae a mo patwa lebitleng la mang la hae Josefa wa ga Matia moya gatehang ya le nna o kenya Luka 24 temana pele ga ke shebana na Jesu yena a ileng a patwa lebitleng le ka dingweng o kae na o kae Jesu ba mmatsa ba bolela go Jesu jwale ka baprofeta ba bang o ile a shwa ha re bua tjena tsa lebitleng empa Bibele ya rona moya gatehang e le bopa yona ya re nna 24 Luka temana ke ape e re ka tsa
ga tsatsi le karang veke e sa le ka meso ba ya lebitleng go isa dinoko tseo ba di lokisitseng ba ena le ba bang empa ba fihla lejwa le pikirisitswe lebitleng. Verse 3 ya go bane ba kene ha ga o fumana setopo sa mogala Jesu teng. E tla fihla ba fumana the empty grave, ba fumana lebitla le sena setopo sa Jesu Kreste, fela ba tseba go wa mo siile teng ka tsela bohlano tsatsi la tlhekelo. Moyangateng ga ke gopotse fela gore batho ba ketekang Paseka ba tseba ka jeno, ba tseba gore tsatsi la bohlano leo ka jeno re le bitsang Friday ke tsatsi la tlhekelo leo Kreste a ile a kena lebitleng ka lona. Jwale ba le ka mora tsatsi eo ya ba Sabata Jesu Kreste a phumula lebitleng moo ka tsekarang veke e leng tsatsi eo ga bona boka good news e tla go fa gore Sunday morning ka Sontaga hoseng ka tsekarang veke ya ba ya mono ba nke dinoko ba fumana Jesu Kreste a le siyo moo, ba fumana topo sa etse le siyo moo, mme a utlwela gona etsela jwang. Ba re ba sa tseleila ke ho bonang bana babedi ba ne ba eme pela bona ka diaparo tse hadimang. Itse basadi ha ba tshwile ba go bonetse fatshe ba go bona ya phelang na le matang ha bafu, ya phela le matang ha bafu. Jesu Kriste yo aida part of Friday afternoon aida part ho na le mata kae Maria why le batla Jesu ya phelang le matla kae ha bafu. Mantsi a matlakalo ke a ipotsa ya potso ya letla ona mo ya ka tang ka ke ntseng ke a ipotsa empa potso ya tla ba Maria hotna le batlang mang go ba le bana Jesu ha bafuna. Verse 6 ha yo mona empa o tswile, amen, hopolang ka mo a le boletseng ka teng ha le galelia a re nna mo ya ka verse 7 a re monga motho o tshwanetse go neela matswang a ba tsadibe a tlhagiswe mme a tswe bafung ka tsa bao. Verse 8 ya ba elellwa taba tseo tsa hae. Jesu Kriste mo ya ratehang yo a ileng a shwa o tswile, mme ha tswile bahlanka bana ba botho ba telebitleng moo ba hlakisa gore ha sa le hayo ka ga bafu mo ya ratehang, mme ha be hayo ka ga bafu le mmatla ha ba phelang. Ka mora mono ba tsamaya basadi ba phatlalatsa evankheli ya Jesu ya tswileng. Ha o sa pele ka kgona 24 ya Luka o tla fumana o ya tlhaisa wa hlanka ba hae ba bona ke hopola monna o thweng Thomas itse Jesu Kriste a fihla mono a re a tlhaisa wa bona. Thomas a re yana ha kgolo go Jesu Kriste. Jesu Kriste o re yana monna ha ba kgolo kenya matsogo a ha melwana a hao makebeng a ka mo. Thomas o ga le mo gore e hlile ka nnete Jesu Kriste o se o tswile mo ya ga jeno ha ke mono hakalo empa ja rata o dira o diketso ga o la pele ka tsere ba Jesu Kriste mo ya ratehang yeo bebele re mo yena ke Muelli pel'a Ntate. So ga se ga botsona Jesu Kriste o fitla ba mona go be Muelli be ja mo ya ratang
khea la khato ka khato o kena se ka sena o mono jwa motsoma ya mo ya ka thang ke sa fana se ka se a tsuhile jwa ale se ka ba etsa ka ba shwele jere ha o sha buka ya diketso khaola pele mono buka diketso mo ya ka thang e ka mga ya Johannes fela mme tla nka khaola pele fela mono go bona na le modimo o ke mono le tsela ha khaola pele diketso mme te re nkete mana a bo bong ya 11 ya ka thang ha o se fumana mtla ya ba yere ya go bane a bolela taba tseo ile Yesu Kriste wa hawa hora bara o tsama ga mana tsa fumana hore Yesu ka se wa tlhaitse wa go tuwa ba hae jale ge manka mo theng ka mo a bela a kwetwa tseo a sa di buile a nyoloswa banza ba motadimi melegu la mo tlosa matlhong a bona oh Yesu Kriste ka mo a bua le bona bela ba tseba hore ba bua le Yesu Kriste a phelang Koja, jopra manzio. Motin, Ife, Hai Kaisa, O Maria Mane, Bawata Oma Aka, Akabute Hayana, Peligia Honda. This Galang Ama, Peligia Honda, yes, a Catholic Aizwan, I want that, while Fanagan to get testimony, on that, to my how to petty. Get a man out him. Anyolo sahe akan jadi mana sume yele basa la ten hodimo hanza anyolo bonang hwata hobona bana wagai babedi ba perja pozagai sese hopola kamane mogalenteng Holuka 24 verse 1 Hagathwa mono Hora sa bana ba kae ba babedi ba ba tswang se kgaya mo ya ka tang mme ba hlanka bana ke mo yele mo ya de modimo yeo a re de modimo la go mbe go etsa go fana ka molaetsa go gona batho ba tsoga tshepo go gona batho ba bue bohloko ka se etsa etseng mme le mo la mo ya ka tehanye go thwe he bana ba kae ba babedi ba pa tswa tse tshweu bana ba Galilee L'intele metin la tin hodimo Jesu yo yanke tsul hodimo ale ha kalona o tabate ka mokgwa o le mmoneng a ya hodimo ka ona amen bele mona pele ba hlanka ba renka beyond wa go Jesu Kristo hodimo o ka nkane ha se hodimo o tla gutla hape ka mokgwa o tshwanang mo ya gatehang ile mofuta ka mokgwa go fela ona hore a nkela hodimo kang ka leo ka mokgwa o tshwanang mo ya gatehang ga a jwetsa hore o tla gutla ka mokgwa o tshwanang ile ka lego leo le mo nketse modimo mo ya gatehang Jesu o ile a tswala ke Maria Jesu o ile a phela ile ka malemo impa a itshetlea ka matla a lehodimo mme ka se a le modimo Jesu o ile a thagiswa a utlwisa bohloko ka lebaka la mang la ka la hao a utlwisa bohloko Jesu Kriste o ile a shwa mme a shwele a lebitleng ha lebitleng a tsaya borao a tswa jwalo ka ile a bolela ha tsuhile mo ya gatehang Sunday morning ha tsuhile a itlhaisa go towa hae a ya go bona a na pholetsa fatshe mona a na bo a fana ka dithoteke tiiso for 40 days mme ka moga mono jwale ke mona manjalo hodimo teng mona o diketso bja ba sia a ya go Ntate bja go fana ka ndega jopati ba go Ntate ke shwele bo matlabakia a o dira ga thagiswa ka lebaka la ngwana wa hao mo ya gatang bele ga katela jwale ge nka buka bo katela ba ebe go khaola ya 9 ba ebe go khaola ya 11 go ya 14
ba hebe o e tla testamenteng ye ntshang moya ka tehang 9 re nka temana 9 ya 11 ya 14 mo moya ka tehang e fana tla re empa Jesu moprista e moholo wa menono e tlang ho hlaha Yesu Kristo moprista e moholo wa menono prosperity wellness ntengwe ka moya ka hopola e monate moya ka tehang Yesu Kristo ta moprista e moholo wa nako e tla hlaha moya ka tehang hona le moya ka tehang go ta bohloko fatseng kwa empa nako e tla hlaha ya monono nako tla hlaha moya ka tehang ya monana ho thwe ha sa phuleditse ka tabanakele e fetisang ka boholo le ka botle e leng e sa kanyetswa ka matsoho ke hore seo e seng ya popo ena verse 12 o kena hang fela sa leso e seng ka madi a diphoko moya ka tehang le a mane empa le ka madi a hae Jesu Kristo ka sebele mme a etswa topoloeba e sa feleng ao moya ka tehang o batla ye moya wa ke batla eng jwale hore etsahale hodimo le etse bakeng sa ka wena hore re tle re bewe ba lokileng ka ho dumela ho Jesu Kristo re batla eng Jesu Kristo o thokene tabana kene le hodimong e holo e ntle e sa ye motho empa tso ye modimo ka sebele mme ha kena ka madi a dinku a diphoko a maiba a ekapoeng empa by his own blood ka madi a hae a ile ngatswa mane kgolokgotha a tlankile a ntate hlalosane sa ke sentse madi kya e leng pholo ya mang ao ka ona ke kopelang bana ba hao pholoho ntate a kena ka moo verse 13 re hobane ha e sita madi a dipoho le a diphoko le melora ya sethole seo eo ho fokwang ba ditshila ka ona di ba hlatswa ka nqa ya nama ana ha ele amadi a Jesu a Kristo yai tlhaisitseng ho modimo ka moya wa ka mehla yohle e le pheko e senang le theba madi ao a tla hlatswa matswalo a lona hakakang mesebetsing e shweleng hore le tle le tsetswang le tle le sebeletse modimo o phelang ye ke rata tebala 15 yona e tlare ke ka baka leo Kriste di Muelli moya ka tehang e leng eng Muelli tebala 15 bono ho ba hebe ku 9 bele Kriste di Muelli wa selekana moya ka tehang se setjha hore le fula hae ha le kenetse ho hlatswa ditlolo tse ntsweng mehleng ya sekana sa pele ba bitsitsweng ba fuya lefa le sa feleng leo ba letsweng moya ka tehang te bona bela ya 15 e tla e thisha taba tse e re bela moya ka tehang re na le Muelli mme Muelli ya Kriste ha kwa lefatsheng moya ka tehang ha eba your face injustice ha eba kopane le hore ebe makgotla lefatshe mona ha o fetoka dumela ho Jesu Kriste mme Jesu Kriste ke yena moya ka tehang Muelli wa sebele ao ka montehla moya ka tehang ka jeno e le Muelli bakeng tsa hao le ntate a ka montehla moya ka tehang e le Muelli wa selekana se setjha e le Muelli wa ho qetela e leng ka mora hae ha ona bete go feta moya ka tehang
ha ona tse na o entse ha o so entse ha ona tse mo ya ka teng ona o entse ha kae ha ona tse mo ya ka teng ona o entse ha kae empa Jesu Kriste o ile go ruta go tshwarelo rona re le batho ba sitwang batho rona ba nkgang dibe re tshwarane 7 times ka letsatsi modimo yo mo ya ka teng o tsaka ka pela ga jeno Jesu yo ke re mo ya ka teng o mo nte ga jeno le morena mo phulusi wa hao yo ka jeno le Muelli pel'a Ntate wa sa ka le wena gore re emisa go sa tsetsa gona go batho re emisa go tsa dijo tsa rona empa re be Jesu Kriste e le nyana Muelli pel'a Ntate wa Ntate Jesu re sitile re kopa gore o buele go Ntate wa go tshwarela wa Ntate re hloka ke tshwarelo Jesu Kriste re hloka tshwarelo morena wa rona gore re buele Ntate gore ha o tla motlhaotsang wa bela re jwetsuwa go diketso kgaola ya pele gore mokgwa wao o ile ka le godimong o tlo khutla ka ona e ba re Jesu Kriste re ya kopa hle Ntate ka wena ka madi ya hao re ya kopa hle re hlatswe wa kgopo o hla rona ha o sa bukia sona ka mane o tlo jwetsa gore gona le batho ba hlatsang madi ya bona madi ya konyana ba hlatswa diphotsa bona mmuya ka thang ya tsa bona madi ya konyana mmuya ka thang ya o mema o ga ke Jesu Kriste yo ka jeno mmuya ka thang e le yena Muelli ba ka tsa ngwa le Ntate mme ke se ka se tshwanang go ruta ba yena yo Ntate modimo tsa hlola lefatshe ka yena ha o ntho monate hore ebe o na le Muelli a tshwanang ke yena a tswa hlola case ya gago ke thapela ga jeno moya ka teng wa Seeiso programs o ke Jesu Kriste e le morena yo ka yena ha ka dumela ho yena ga tla dumela ho batho lefatsheng kwa empa ga tsoe ha ba tshwa rona a tsama ho yena Jesu Kriste e le Muelli ba ka tswa le Ntate ke tswa moya ka thang pholo ya rona it is short it ile empa haiba ho ntse le motho mo kenya pakeng tsa hao le Ntate e seng Jesu tana mo ya ka teng hore o tla nna nna hore e hlile pholo ya hao e tsetsi ke thapela ka mo ya ka teng hlao ha le mona re fihle mo mona ke go wena nka Jesu Kriste ka jeno before it's too late mo ntse le morena le mo phulusi e le morena le wa alpha and omega ka ka tello mme o yena mona modimo mohlomong khale ke tsa go gata go aka mona modimo mohlomong ga dintho tse di tshepa but ka jeno ka mo mo mohlanka wa hao ke lemohile hore ka mo Jesu Kriste ka mo Jesu Kriste ke hape Muelli a ile na tembele le hodimong ka madi ya hae ke a monka nna ka jeno hore e be Muelli wa ka pela honta mme ka jeno Ntate modimo ke nka Jesu Kriste yena eo e le morena wa pholo wa e le yena mophulusi wa e le yena gape Muelli wa mang wa moya ka teng gape mmea gape ko ba mo ya ka teng o ithapelle o ga ya mohlomong o reka o tseme hantle ka pela Ntate modimo tsela pele o eme hantle ka pela ha empa ha o bona ka your relationship with Ntate modimo ka la Ntate modimo mohlomong for some reason ka ba ka fika bafe o reka di tlogotsi a go nyela botšha go yana ka jeno go bona Ntate modimo ke a kopa Ntate hle hore ke o nke botšha o le morena le mo phulusi bophelong ba ka ya gape Ntate ha mata ohle Ntate wa Jesu Kriste Ntate ya lemoa ha etsa motho gore Ntate motho tla bala sebeng mme Ntate wa etsa plan mogao Ntate hore Jesu Kriste le ha Ntate o ile a fana ka diphoko Ntate manku maeba Ntate hore e be dihlabelo bakeng sa rona Ntate o ra bona hore they are not enough Ntate ha ya le ka Ntate ke go hlatsa makgopo a Ntate modimo mme Jesu Kriste Ntate o la motela mogao a nyotse hore a tla lefatsheng
a o ntate ge a lemoa go Jesu Kriste o ile a hatla mme a shwa a tswa mme a dikile go bua tsena e le ga fela Muelli wa gona a tshepahalang yo ntate a tsebang bohloko ba motho lefatsheng kwa yo ntate a tsebang na a dikileng sebe se bima hakae mme a tehle ga kopa fela te gona go tshwarela mo ba gona go ile ga hloka tshepo go ya Ntate Modimo ge na tama ga jeno go ba da dikile ge tsegetse reunite le ga Muelli wa Ntate Modimo na re ke go tate Yesu ka se ngwa data gona ga jeno e be ra Muelli fela pa ke tsa ngwa dikile ya Ntate Modimo yo a dikile ka ena ga tla go fa di tsa ngwa Ntate Modimo Ntate Modimo data gona ga jeno ka mehla ra dikile ga data na go mo le mo Ntate Modimo ba teba data gona ba tshepa tse data dikile e se Jesu Kriste empa data gona ga jeno ba ge ba le mo ga dikile ba tshepa empa le tshepa Ntate Modimo empa data gona ga jeno ga le mo data dikile ga tshepa Jesu Kriste ke na Muelli ya tshepa la masebele ka pele go ya dikile go Ntate Modimo data ga kopa data gona go tshwara Ntate Modimo data gona go thusa ba te tsitse ntumi Ntate Modimo gona go tsaya data dikile go ga me ya hlabela se ka sa ta sentseng yo a dikile data gona mohlahlang bo se ka thaba dikile ge ke o mogala Modimo ke o mogala gona sa ga mo ge mo lete data gona be data dikile o go ntela le Modimo e ba dikile go ba le yana data dikile mo sa sekete mo le Modimo ge ne rata go tela faseng kwa wa dikile mo ntse motho ga phela faseng e se le Modimo ke mo ga data gona la ka Modimo data dikile mo sa sekete e ba dikile go tela faseng mona kwano mme ge phela go sa fela data Modimo data gona ga le wa hlaka ka ga data gona ha wa dikile ka se re tswa Ntate Modimo data gona data gona ka monyetla go fiwa dikile gape data gona ga jeno go ka ntse Ntate Modimo ka se ga gapela amen amen babuhi le barati ba lenaneo la rona la Sesotho Sermons re tshepa hore le natefetswe ke thego ena ya letsatsi lena ya Ntate Seeiso ye reng re na le Muelli ka pela Jehova ho sengwana amen ka nnete re tshepa hore le natefetswe ga o leboa Ntate Seeiso ka molaetsa o monate o timely ke ntse ke sheba leboteng mona hore na dipotso di teng kapa tsona dikopo tsa thapelo ke shebile mona mme le tshabisa Queen Lerothodi o re a leboa amen good news the gospel re a leboa ha ke bone dikopo mme Augustina Methuku o re Modimo o ratile lefatshe ho a ileng a letella his only son to die that cruel death on the cross. By his stripes we are healed, by his death we are saved. What a grace. Thank you very much, Me Agostina. Let us look at others. Horena Baring, Hakidi Boni di Kupo, Hakiboni di Tapelo Molo, Merosalia Mosai, or Amen, get Tapelo Yaka Hotua, Juale Hore, Jeso Ebe Muelli Waka, Dintonzo, Ise Camerana Modimo, Akadula. A re hlonolofaditse ka nako ena bana beso re fihletse pheletsong ya lenaneo la rona la letsatsi lena re lebohe ba ntseng ba di tshwere ka setekgeniki ka morao ka mona e leng Ntate Kwantlane Molefi re hopole Ntate Moribe le Thapa kaofela re a leboha jwale re hopole le mme ya re etseditseng pale ya hoseng re leboha haholo ka nako ena bana beso re fihlile pheletsong ya program ya letsatsi lena e re ke tle ke kwale ka thapelo e kgutshwanyane fela ha re inamiseng ditlho thapelong Ntate ya halelang Ntate ya lehodimong re tla ka pele ho wena Jehova ho seng ona re o leboha ka molaetsa ona o re fileng ona ka leleme la Ntate Seeiso e se ka Jehova o ka etsa go molaetsa ona o mele o hole ka hare ho maphelo a rona dipelong tsa rona le dikelellong tsa rona tswela pele o hlonolofatsa le ministry wa Ntate Seeiso ka Jesu Kriste mbana le moloki wa rona re a rapela amen amen go pela re tiana hape bana beso nako e tshwanang sebakeng se tshwanang bekeng e tlang morena Modimo a dule a ntse a le hlonolofaditse amen amen